thangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphil twlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Laibuma chini buini slai phano bisi kwbangmani. Bakuma perjak, sumo kwswkjak, kalaijak tongo, holong chajak. Phaibaidi, bachadi, yapri sedi, sochawi tubudi laibuma chini siri sitini. Naisingliya. Imang kupulung nukhung songchakha, bebak halokno samo mambaikha. Bwsa bwtwini maya kupulung sakni borokni logi bo mankha. Hor aikhe salka sao, tiri tiri langma laio. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak. One, sir, sir, please. One, sir, one, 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 please. Kaisa khani. Taibo sikangkho chini laibuma obo hai khe twijak. Khuruk mango, khuruk mango. Bo hwnkhe dead body. Laibuma ha bisingo. Bo logo o mangnwi thangwi tongo, omo masa. Ang sai maya. Tei masa khe. Guys, hwnkhe helping no phaio. Bo thwimani report phaimani hwnkhe suicide ni hwnjago bini amo. Hand sin sao. Belai khe chakha swkha, hai diba? Ha? Logo mo, mo lok le. Bubagra no khe hambai ma rwo. Hwnkhe je aro Bengaluru o boni bangwi je aswk tabuk sir jon song, Dinesh sir song je bono kubui chwng rwkha, je boni dolo chubachu rwkha. Chwng boni chubachu bai chwng chini ani buphayungni no mangpili chwng malaijakha tak. Bubagrani chubachu bai chini nok jora chwng twlangkha manai. Ang tei bisi kok to samaya, sana bo thangliya, jotono hambai. Mane kebo je kok bangni mano amtwi rok khna. Kok bangma rok to chwng abo to chwng siya. Nok rok kono kok rok. Nogo to kono okroi bini ama bai kok salaijak, tabuk bini ma bai kok salaimani ama ang 15 tarikh o phai tongo nogo, bwskang 15 tarikh o phaikha khe kaisa chwng nok tanglainai ama khe salai tongmani jora rogo. Bo se tak hothat se omo hai o dinni salo se bo thwimani dinni salo se se bo live video khaiwi share khai tongo je ang kaham ni omo hai nukgo chwng. Bo dino thwi? Thwimani hwnkhe prai 21 tarikh wngkhna. Chwng khorokno khe horni 10:30 rogo ma khana chwng khorokno. O salo je thwimani koita rogo thwikha? Bono to bo koita thwikha, bono siliya je bo bai tongnai. Room o 10ta rogo no thwikhana, je bo bai room o tongnai bo duty pai phaikha hwnkhe bo doga phiyogwi nuk phai phuru boni mang kwthwino nugwi bo khobor rwui chwng khna. Acha, bini room o tong? Kaisa tini belai kheno koktwma hamya, kaisa kha khammani kok, thangnai 21 tarikni horo chini hanino Korbuk Jogot Manik kamini chini takhuk Rakesh Jamatia, bo khoroksa samung restaurant samung khlaio, juice maker wngwi bo 7-8 years romwi bo Bangalore o tongwi tongmani achomsa o swkango bo bini mang kwthwi bini room o no totara o duri rijak khe mankha. Bo bai je roommate tongnai aphuru bini samungo thangjak kebo kwrwi. Hinkhe tamni bagwi bo thwikha, abo bo tabuk reason saimanya tamo khe bo suicide khaikha hinwi abo proof wngkha. Tai 21 tarik thwimani yagulo miya 22 tarik o bini je room partner khoroksa Reang, bini mung pokha ang, bo thangwi nai police rokno khobor tobor rwmani yagulo khe police rok phainai bini mang kwthwino twlangwi nai legal procedure rok miya paikha, painai miyano bini dead body no puila Chennai rohorkha, hingke tak bo phai sok phaikha. Tai oro boni kamini borok rok tongo, borok jotono chwng kha dulaijak. Hingke chwngno o kwthwi mang kwthwi sok phaithani chini Bangalore tongnai chini dophani bagwi samung khlainai takhuk Dinesh tai takhuk John belai kheno chubakha. Tai borokno oro phainani akorok joto samung phano khlaikha. Tai chini tei paiphlai hambai ma yapharo bubagra chwngno call khlai sakha Lemon no tei ano je norok thangwi naigradi. Aro chwng Tipra Mothani wngwi nai chwng agio bo chwng mohai dophani samungo jephuru phano chwng khobor mankha chwng khachigwi phaio. Tini bo haino hai chwng phainai chini ambulance rok, ambulance bo sokphaikha tabuk nugo. Chwng chini Khumulwng ambulance tubunai tabuk borokno bini mang kwthwino bini kamio twlangjaknai. Hingke ang omono message rwna muchungo chini sikla rokno, chini sikla sikli chalai rokno, youths no je mohai khe jeswk birman jeswk chaya chuya langma bo tong kaisa phano chini o langma le chwng swngcharo waisa se achaio tei waisa se thwio. Omo hai decision ta nathwng, jeswk wngkhe nini problem tongkha hwnkhe nokni borok bai nini kiching mare bai nwng discuss khaidi tei maswk tei chwng Tipra Mothani wngwi bo chwng jotono omono awareness khaina muchungo je omo hai suicide khlaimani belai kheno chaya, belai kheno hamya. Omo chini dophao kaisa bemar sitra wngwi achai tongkha. Ang abo Kaitorni thani surinai omo hai tei thinango omo hai problem ta wngthung. Hambai. Boni bwtano kwlaikha. Hwnkhe ang kheno bo bai hachalma si, hwnkhe ang khe Whitefield o se tongo, hwnkhe bo to Joyanagar o se tongo, hwnkhe hachalmano. Hwnkhe horni 10ta o ani loge no abo tei masa tongo ani room ganani, boni oro phaikha boni mama call khaikha, ano bo call khaikha horo. Hwnkhe horo ano call khaikha hwnkhe ang obo hor to chwng thangmaliya hachalma, hwnkhe phung aigwi thanglaisinai phungni 8ta o ongkharlaigwi thangmalaikha. Bo kaijak de? Abo kaijakya, sikla. Age ro mungsa kok banglaimani amo hai age ro kunu kok banglaiya bo koi bini. Bini khuk rok kunu mungsa se kok rok de khna age. Abo to obo khnaya koi bini kok rok banglaiya. Hwnkhe chwng ang contact kwrwi, contact bo kisa mane 8 month aswk contact kwrwi kha bo bai. Hwnkhe aswk bo salaimaliya. Mane tamo rok khai tong bo? Mane restaurant no samung khaigo, bo mo rengo bo to bono siliya ang. Hwnkhe aswk. Aro khe bara de tong nai khe bo hai. Bara le wngya, borokni company hoite free ma room le. Khe room o borok char jona hi khwnago. Khe chini borok masa tongo Riyang Borji ni khwnago. Khe bo samani khe bono first nugo bini sago. Khe abo khe bono swngmani bo bo chwrai hwnkhe bo thang phuru hwnkhe no 8ta o horni. Khe mwnak mani sago khe room khulojak. Baisa bwskang di hwnkhe no hwnkhe bo phiyokmani phiyokmaya sago. Hwnkhe bo tei waisa chini thang kheno room switch rok kheno bo rokojak phu tola o abo ta khe obo Rakesh hwnkhe bono sosamani kwrak khe ma hwnkhe bo kirijagwi kha thang paila sago abo tola o. Bo ki phasi sai je suicide khai nai je? Abo suicide. Bahai khe bono man ba prothom man phuru abo hai. Abo khe kwraijak khe ma hwnwi sago ang to nukliya. Chwng to direct police station o thangwi la hamba. Abo teini dino thangkha bo chwng ba. Nini mung khai? Ani mung khe Bidya Kumar Jamatia. O je Riyang hwn khe bini mung khe? Riyang, Riyang bumung se pok thang bini. Bebak mukumu kothoma chakha. Laibuma chini buini slai phano bisi kwbangmani. Bakhuma perjak, sumo kwswkjak, kalaijak tongo, holong chajak. Phaibaidi bachadi, yapri sedi, sochawi tubudi laibuma chini siri sitini. Naisingliya imang kupulung.